Илларионова Мария Алексеевна, Комсомольски районӗнчи клубсен пӗрлештернӗ тытӑмӗн ертӳҫи. Паянхи регионсем хушшинче иртекен фестиваль вӑл пирӗн патра пӗрремӗш хут. Ман шутпа, пирӗн патра ҫавӑн пек шайра иртекен фестиваль вӑл пирӗн коллективсемшӗн, ҫак Комсомольски районӗнчи коллективсемшӗн, ҫакӑнта пурӑнакансемшӗн питӗ пысӑк чыс. Кӑна ирттерме, паллах, пире Шупашкар хулин Шупашкар хулинчен килсе ҫитнӗ Тяхмусова Светлана Вячеславовна. Ҫак регионсем хушшинче иртекен фестиваля пӗрремӗшӗ пулӑшаканӗ вӑл Чӑваш Республикинчи культура министерстви, унта тӑрӑшакансем. Унтан вара халӑх туслӑхӗсен ҫурчӗнче ӗҫлекенсем тата вара хамӑр районти Каҫал халӑх фольклор ансамблӗн ертӳҫи, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Владимир Павлович Павлов. Ҫакӑнта паянхи кун пирӗн пата килсе куракансем ытти районсенче, ытти регионсенче хӑйсен Мӗн пӗҫерсе хатӗрлеҫҫӗ вӗсем хӑнасене кӗтсе илнӗ чухне сӗтел хушшине лартса мӗнпе сӑйлаҫҫӗ вӗсем хӑйсен хӑнисене. Ҫавӑнпа та, ман шутпа, ҫак шайра иртекен фестивальсем вӑл кирлӗ. Вӑл халӑхсене халӑха пӗр-пӗринпе туслӑ малалла ӗҫлеме вӑй-хал парать, вӗрентсе пырать. Пӗрле пӗр тӗвре пӗр ҫемьери пек малалла ӗҫлеме вӑй-хал парса хавхалантарать. Хӑнасем паянхи кун килсе ҫитрӗҫ Башкиринчен, Тутар Республикинчен, Йӗпреҫ, Улатӑр, Канаш, Тӑвай, Елчӗк, Патӑрьел, Шӑмӑршӑ тата ытти районсенчен те. Пурӗ пӗрле паянхи кун сцена ҫине сцена ҫине тухса 21 коллектив хӑйӗн пултарулӑхӗпе куракансене паллаштарӗ. Пурне те тав сӑмахӗ калас килет. Паянхи кун ҫакӑн пек лайӑх ҫанталӑкра пӗр ҫемьери пек пӗр сӗтел хушшине ларса, пӗр-пӗринпе савӑнса, юрласа, ташласа савӑннине мӗн ҫиттӗр пирӗн туслӑ халӑха. Сумлӑ, чаплӑ хӑнасем, ваттисем те вӗттисем, вӑхӑт ҫитрӗ пулмалла пуҫламашкӑн уява. 77 ҫул-йӗрпе 77 кӗтесрен вӑрман витӗр уй-хир урлӑ килсе ҫитнӗ тӑвансем. Ӗҫсӗр ӗҫӗр ҫийӗр, выльӑр кулӑр. Тус-тӑван килне ҫитсен. Паянхи уява уҫма Хӗр сӑри уявӗпе саламлама сцена ҫине Комсомольски район администрацийӗн пуҫлӑхне Александр Николаевич Осиповпа республикӑра трактор тӑвакансен культура керменӗ халӑх пултарулӑх центрӗн директор ҫумне Ирина Николаевна Дмитриевна чӗнетпӗр. Ырӑ кун, хисеплӗ ялуҫсем, хисеплӗ аякран килнӗ тата ҫывӑхри хӑнасем. Пире питӗ кӑмӑллӑ паян ҫакӑнта сире кӗтсе илмешкӗн, тӗл пулмашкӑн. Ҫакӑнта пӑхса тухнӑ май паян хамӑн аса килчӗ хамӑн пӗчӗк чухнехине килтен киле хӑнана ҫӳренӗ чухне ӗҫкӗ-ҫикӗне мӗнле атте-аннесем, асаннесем ҫӳренине. Эсир паян юрлакан юрӑсем вӗсем чӑнах та чуна илекен юрӑсем. Вӗсен ҫепӗҫлӗхӗ, вӗсен шухӑшлӑ, питӗ пысӑк тарӑн шухӑшлӑ юрӑ сӑмахӗсем. Ҫавӑнпа та эп сире тав сӑмахӗ каласшӑн пурне те. Асаннесе, аннесе, аттесене, ҫакӑнта килнӗ хӑнасене кам та кам ӗлӗкхи чӑваш йӑли-йӗркине тытса пыракансене. Ӗлӗкхине мансассӑн пуласлӑх ҫук теҫҫӗ чӑвашсем, ҫапла калаҫҫӗ. Чӑнах та ҫапла вӑл. Сире тав сӑмах калап ҫами тытса пынӑшӑн сире сунатӑп ҫамрӑксем пире хӑвӑр пӗлнине каласа ӑнлантарса памашкӑн нумайӑшӗ ҫамрӑксем пӗлместпӗр паян куна илсессӗн кашни хӑйӗн ӑруне пӗлмест. Ӑҫтан камӑн тӑванӗсене паллами пулатпӑр илсессӗн, ачасене илсессӗн хӑйӗн двоюродныйсене палламаҫҫӗ уже. Ҫавӑнпа та эсир пулсан эпир пулатпӑр. Эпир пулсассӑн пуласлӑх ачасен пулать. Ҫавӑнпа та пурне те паянхи уяв ячӗпе саламлатӑп. Иксӗлми телей, юрату, ӑнӑҫу сунатӑп. Уяв ячӗпе! Каҫал тӑрӑхӗн хисеплӗ ҫыннисем, килнӗ хӑнасем, эпир сире Чӑваш Республикин халӑх пултарулӑх центрӗнчен хӗрӳллӗ салампа килтӗмӗр. Малашлӑхсӑр, аваллӑхсӑр малашлӑх ҫук теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн центр аваллӑха ас илсе малалла хамӑр чӑваш йӑли-йӗркине тытса пырса ӑруран ӑруна парса пырас тетпӗр. Ҫак кӗр мӑнтӑрӗпе чӑвашсем сӑра вӗретсе, кукӑль пӗҫерсе, шӳрпе пӗҫерсе, хӑна-вӗрлене чӗнсе ҫакӑн пек пурте пуҫтарӑнса уяв тунӑ. Эпир вара ҫак уява Каҫал тӑрӑхӗнче тӑвас терӗмӗр. Ман малтанах Каҫал тӑрӑхӗнчи район администрацийӗн пуҫлӑхне Александр Николаевича ҫӗре ҫити пуҫтарса тав сӑмахӗ калатпӑр эпир. Пире хӑйсен тӑрӑхне килсе ҫак уява ирттерме пулӑшнӑшӑн тавтапуҫ сире. Ҫавӑн пекех ял тӑрӑх пуҫлӑхне, культура ӗҫченӗсене тата ыттисене пуррине те пӗтӗм коллективсе килнисене, курма килнисене тата уйрӑмах Тутартан тата Пушкӑртран килнӗ пите чӑваш ентешӗсене вӗсем ӑҫта пирӗн алӑ ҫӗклер-ха? Ак килӗ. Пушкӑртран тата Тутартан тутарсем ӑҫта? Ак тутарсем, тавтапуҫ сире. Аякри ҫула кӗскетсе килнӗшӗн пирӗн патне. Малалла та эпир сире кӗтетпӗр. Эсир пире йыхрав парсан эпир те сирӗн патне ҫитетпӗр. Тавтапуҫ сире. Ҫавӑнпа сире тепӗр хут кӗр уяв ячӗпе саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу, малалла та ҫак уява кашни коллектив килни хӑйсем панче ҫак уява ирттерессе шанса тӑратпӑр. Ӑруран ӑруна парса пырасчӗ пирӗн хамӑрӑн чӑваш йӑли-йӗркине. Тавтапуҫ сире. Республикӑри трактор тӑвакансен культура керменӗн халӑх пултарулӑхӗн центр регионӗсен хушшинче Анатри чӑвашсен ӗмӗрсен эрешӗсем фольклор фестивальне йӗркелесе ирттерме пулӑшнӑшӑн Тукай ялӗн тӑрӑхӗн пуҫлӑхне Андреева Ольга Петровнӑна тав хучӗпе чыслатпӑр. Республикӑри трактор тӑвакансен культура керменӗ, халӑх пултарулӑх центрӗ регионсем хушшинче анатри чӑвашсен Ӗмӗрсен эрешӗсем фольклор фестивальне йӗркелесе ирттерме пулӑшнӑшӑн Комсомольски районӗн Рассвет ял хуҫалӑх председательне Афанасьев Михаил Романовича тав хучӗпе чыслать. Комсомольски районӗнчи клубсен пӗрлештернӗ системи муниципаллӑ культура бюджет учрежденийӗн директорне Илларионова Мария Алексеевнана. Комсомольски районӗн Ҫӗнӗ Мӑрат культура ҫурчӗн ертӳҫине Павлова Любовь Васильевнана тав хучӗпе чыслать. Комсомольски районӗн Ҫӗнӗ Мӑрат культура ҫурчӗн ӗҫченне Шуряшкина Оксана Геннадьевнӑна тав хучӗпе чыслатпӑр. Комсомольски районӗн Ҫӗнӗ Мӑрат библиотекин ӗҫченне Петрова Светлана Николаевнӑна тав хучӗпе чыслатпӑр. Комсомольски районӗн Ҫӗнӗ Мӑрат историпе краеведени музейӗн ертӳҫине Мартынова Ирина Сергеевна тав хучӗпе чыслать. Комсомольски районӗн Тукай культура ҫурчӗн ӗҫченне Портнова Галина Николаевна тав хучӗпе чыслать. Комсомольски районӗн Тукай культура ҫурчӗн ӗҫченне Никитина Виктория Геннадьевнӑна тав хучӗпе чыслатпӑр. Комсомольски районӗн Каҫал халӑх фольклор ушкӑнӗн ертӳҫине Павлов Владимир Павловича тав хучӗпе чыслать. Комсомольски районӗн Каҫал халӑх фольклор ушкӑнӗн хастар артистне Григорьев Владимир Николаевича тав хучӗпе чыслать. Комсомольски районӗн Каҫал халӑх фольклор ушкӑнӗн хастар артистне Караськин Виталий Семеновича тав хучӗпе чыслать. Комсомольски районӗн Каҫал халӑх фольклор ушкӑнӗн хастар артистне Данилов Валерий Владимировича тав хучӗпе чыслать. Комсомольски районӗн Тӑманлӑ Выҫли культура ҫурчӗн ӗҫченне Сорокина Елена Николаевнӑна тав хучӗпе чыслать. Комсомольски районӗн Тӑманлӑ Выҫли культура ҫурчӗн ӗҫченне Самаркина Фаина Петровнӑна тав хучӗпе чыслать. Комсомольски районӗн Анат Тимӗрчкасси культура ҫурчӗн ӗҫченне Морозова Татьяна Юрьевнӑна тав хучӗпе чыслать. Комсомольски районӗн Анат Тимӗрчкасси культура ҫурчӗн ӗҫченне Петрова Мария Ивановнӑна тав хучӗпе чыслать. Комсомольски районӗн Анат Тимӗрчкасси библиотекин ӗҫченне Филиппова Любовь Витальевнӑна тав хучӗпе чыслать. Комсомольски район культура ҫурчӗн эстрадӑпа музыка студийӗн ертӳҫине Кокшин Виктор Александровича тав хучӗпе чыслать. Комсомольски район культура ҫурчӗн методистне Тимофеева Валентина Валерьяновна тав хучӗпе чыслать. Фольклор фестивальне йӗркелесе ирттерме пулӑшнӑшӑн Вутлан ял клубӗн ӗҫченне Басникова Рената Алексеевнӑна тав хучӗпе чыслать. Александр Николаевичпа Ирина Николаевна ырӑ сӑмахсемшӗн тата тав хучӗсемшӗн. Тӑван пӗтенӗмӗрсем, пӗлӗш тантӑшӑмӑрсем, хурӑнташ вӗрле, ватти пур, вӗтти пур, арӗ пур, арӑмӗ пур, ывӑлӗ пур, хӗрӗ пур. Атьӑр, килӗр хӑнана пирӗнпе пӗрле кӗр сӑри тума. Куҫӗпе курсан, сӑмсипе сывлан, урипе утан, куҫӗпе шӑван мӗнпур тӑван. Хушпу пурри, сурпан сырӑр, сурпан ҫукки, тӑла сырӑр, сарӑ пурри, сарӑ ҫакӑр, сарӑ ҫукки, кӗлет ҫиппи ҫакӑр та килӗр пирӗнпе ҫӗнӗ тырра киветме. Хурӑнташ вӗрле, атьӑр пирӗнпе пӗрле. Ача пури ача ҫӗклӗр, ача ҫукки тукмак тытӑр. Тум тумланса пуҫ сырӑр, пилӗкӗре хытӑ ҫыхӑр, асӑра хытӑ тытӑр. Хуплу пурри хуплу йӑтӑр, хуплу ҫукки чӑкӑт тытӑр. Сӑри шерпетне ерен калана. Ай тесен атӑр пулать, хай тесен хатӗр пулать. Ыран та мар, паян та мар, халь те пулин халех. Килӗр пурте кӗр сӑрине. пуҫлама вӑхӑт ҫитрӗ пулӗ. Хуҫа калать, кӗр мӑнтӑрӗпе, хура ҫӗр сӗткенӗпе, авалхи йӗркепе пичке пуҫлас. Чӳклемене тӑвар пуль, чӳклемене, айта пулӑш-ха, пулӑш, Петӗр, пулӑш-ха. Ой, пички йывӑр ку. Сӑрине ярас ҫӗнетес. Сӑрине ярар пуль. Ямалла, ямалла. Пуҫларӑма тухать-юхать иккен. Ырӑ ҫӗр ашшӗпе, ырӑ ҫӗр амӑшӗпе чӳклеме тӑвас. Ӑна тумасассӑн тыр-пул ӑнми пулать. Выльӑх-чӗрлӗх ӗрчемест, кукӑль ҫимӗҫ ӑшӑлӑхӗ тарать. Ну мӗнле, хир хатӗр-и, хатӗр мар-и, хапӑл-и, хапӑл мар-и, Алиса-и, Алиса мар-и? Ӗлӗкхи йӑлапа, авалхи йӗркепе, ҫулӗпе аслӑ ҫынна сӑмах панӑ. Эсӗ пирӗн хулара чи ватти, сана сӑмах. Ҫак йӗркене малалла тӑсар эппин. Эй, ырӑ ҫӗр амӑшӗ! Эй, ҫӗр, ырӑ ҫӗр ашшӗ! Каҫарсам пире. Санӑн, санӑн сӑваплӑ кӑкӑру сӗткенне ҫисе пурӑнатпӑр эпир. Санӑн таса кӑкӑру ҫинче утса ҫӳретпӗр. Каҫарсамччӗ пире, ҫырлахсамччӗ. Эй, Турӑ, пирӗн ҫак читлеме сӑрине хапӑл ту. Эй, Турӑ, сана кӗлтӑватӑп. Пӗр пӗрчӗрен пин пӗрчӗ пулмалла пултӑр тесе кӗлтӑватӑп. Хура халӑха вӑй-хӑват пар, ҫут тӗнчене ҫӑмӑллӑх пар. Эй, ырӑ Турӑ, ырӑ кун-ҫул пар. Сывлӑхне, иксӗлми тивлетне пар. Пире усал тӗселтен хӑтарса тӑр. Эй, Турӑ, Тӗпеле кӗртме кин пар, кӗрекене лартма кӗрӳ пар. Сакҫи тулли ача-пӑча пар. Эй, бисмилля, ҫырлахсам Турӑ. Ҫичӗ тӗслӗ тырӑ пулӑ сӗткенӗпе, килӗм йышӑмпа, лартнӑ ҫуртӑм йӗрӗмпе, ачам-пӑчампа Чунтан, пӗтӗм чунтан сана кӗлтӑватпӑр, Турӑ. Килӗм йышӑмпа кӑна мар, кӳршӗ-аршӑсемпе, тӑван-пӗлӗшсемпе, килнӗ хӑна-вӗрлесемпе, пуринпе те чунтан кӗлтӑватпӑр сана, Турӑ. Ҫурт ҫумне ҫурт лартма хуш, чун ҫумне чун хушма пар. Ҫырлах Турӑ! Ҫырлах Турӑ! Ҫырлах Турӑ! Халь ӗнтӗ ҫӗнӗ тунӑ сӑрана пӗлтӗрхи сӑрапа пӗрлештерӗпӗр те кӗр сӑрине, вара сӑра пирӗн техӗмлӗ те, перекетлӗ те пулӗ, килес ҫулчченех ӗҫӗпӗр. Аха, пӗрлештерес, пӗрлештерес хӑнасем ҫывӑхарах килӗр-ха, пӗрлештермелле пӗлтӗрхи сӑрана ара. Кунтарах килӗр. Ой, атте пулӑш-ха. Вӑт лайӑх-ха, сӑрине ярас, яраса кунта килӗр, килӗр. Сӑрине, сӑрине. Ярас кунта пуҫлама. Куркине тытӑр-ха, куркине тытӑр. Киввине ҫӗнетер. Ҫӗнетес, ҫӗнетес, ах ҫакӑнта ярас-ха, ҫӗнетес. Кивӗ сӑрине ҫӗнетес, ҫӗнӗ тырра киветес. Ах ҫакӑнта ятӑмӑр. Перекетлӗ пултӑр сӑри. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Атте, вара ҫак сӑрана малтан эсех ӗҫсе паратӑн пуль ӗнтӗ. Ӗҫсе парас-ха, ӗҫсе парас кӗрсӑрине. Ах, сӑри, тухса та. Ну, халь юртӑр, ташлӑр, савӑнӑр ӗнтӗ. Алран кайми аки-суйки, алран кайми аки-суйки. Астан кайми аки-анки, ая-ая. те ахӑрса шӑхӑрса чӗн малтан акапуҫ тытса пытӑн. Тав сана, Илентей! Ака пуҫне кӳлсе тухса, ана пуҫне ҫитсе тӑрсан, шӑрти шӑйӑрса пытӑр, янаварӗ хастар пултӑр, тав сире, тӑвансем! Айбук хӑта! Ку тулли куркана вара сана та тӑватӑп. Ку курка пӑрлак курки пултӑр. Малтанах эсӗ курак тытса тухса куракран ывӑҫласа илсе чӗн малтан пурлӑха эсӗ сапрӑн. Тав сана! Хумханса ларакан тырӑ хушшипе ҫурта кӑларса каҫалӑк ҫумӗ таса пултӑр ӗнтӗ. Тавси хӑта. Имет пичче хунтара хиртӗнне. Аякра тӑратӑн. Имет шӑллӑм, сана та тулли куркапа тав тӑватӑп. Ултӑ лаша акара пычӗҫ, виҫӗ кӗсре сӳрере пычӗҫ. Сӳре ачи эсӗ пултӑн. Пӗчӗкрен пысӑк, аслӑран асли, сӳре хыҫҫӑн вара эсӗ ака пуҫласакан пулӑн. Сӳре сӳреме пӗлекене ешӗл курӑк ҫине хӗрлӗ ҫӑмарта сапса ҫитернӗ. Сӳре пӗлмен, сӳреме пӗлмен ҫынна вара Ҫӗмӗрт кукри ҫитернӗ. Тав сана. Атте, ара паянхи уява пирӗн пата Анине алтӑмӑр, ҫӳрерӗмӗр. Сакки-сакки тикӗс шӑттӑр. Хӑй пӗр-пӗр тӗрӗк пин пӗрчӗ пултӑр. Савси! Савси ҫапла пултӑр. Ара, атте, пир пата пар хӑнана, хамӑр патри пушкӑрт чӑвашӗсем килчӗҫ те кӗрсерене сӑмах парар пуль. Ара, аса Малта килӗр! Ӗҫле сарлака пулнишӗ ярӑнса, Пулнине час тытса пулмасть, мана час курса пулмасть. Пулнине час тытса пулмасть, мана час курса пулмасть. Хура вӑрман варринче шутлӑ Ар-ывӑлсем, ватти-вӗттисем, алӑк патӗнче аппасем, пурте илтӗр. Илтетӗр эсӗр, илтместӗр-и? Кӗрешетӗр-и, кӗрешместӗр-и? Кӗрешетпӗр, кӗрешетпӗр! Хуҫи калать пӗр курка. Тав курки, Турӑпа патша куркине пуҫласа ярас тет. Эсӗр хирӗҫ мар-и? Хирӗҫ мар, ҫук! Кӗрешетӗр пулсан, тав сире. Паҫӑр ӗҫни, паҫӑр ӗҫни, суя пулчӗ, халь ӗҫни чӑнни. Чунтан пӗр курка сӑра ӗҫмелле. Пуҫ ҫапмалла, чуп тумалла. Пуҫ ҫапмалла, ҫапӑр. Ана, ана картавлӑ пултӑр, ҫаран чикӗллӗ пултӑр. Ар чӑтайми хӑмли пултӑр. Сӑри хӑмлаллӑ пултӑр, хӑмлаллӑ та кӑпӑклӑ пултӑр, хӑймаллӑ пултӑр. Ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр. Тав ӗҫсе пурне те тав сире. Эп юрлама ирӗк тара, ирӗк тара. Тури хурӑн кассисем, кӗске вӗҫҫисем, эсӗр те илтнӗ пулӑр. Илтетпӗр, илтетпӗр, аха. Ятлӑ кукана турпа патша куркине ҫавӑратпӑр. Ҫавӑрас. Кӗтмесӗр кӗтмесӗр. Паҫӑрах кӗтетпӗр. Кӗтетӗр пулсан тавси. Тавси, тавси. Пире ташлаттарнӑшӑн, начар ҫынсем ташлаш тесе, пӑхӑнтарса тӑманшӑн, начар ҫынсем ташлаш тесе, пӑхӑнтарса тӑманшӑн. Мотор! Ар ывӑлсем, ваттисем, вӗттисем, алӑк панчи аппасем. Кушак ун чухлӗ ӗҫрӗмӗр, ҫирӗмӗр тет, Тур амӑшне асӑнмарӑмӑр тет. Ун ячӗпе хуҫа курка парса парас тет. Тавси! Ҫапла пултӑр! тӑвансем, ав сире черет. Тавси! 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 Тавӑртӑнса тӑрать турнаши, тавӑртӑнса тӑрать турлаши, ай-яй-яй турлаши. Каясшӑн, ай-яй-яй каясшӑн. Тавӑртӑнса тӑрать тӑвансем, тавӑртӑнса тӑрать тӑвансем, ай-яй-яй. коллективсем, алӑк патӗнчи аппасем. Тав сире! Эсир кӗрешетӗр-и, кӗрешместӗр-и? Кӗрешетӗр пулсан тав сире! Кӗрешетпӗр, кӗрешетпӗр! Кӗрешетпӗр! Тав сире! Тав сире! Вӗсем патне килне чухне вӑрман витӗр каҫрӑмӑр. Вӑрман витӗр каҫнӑ чухне ҫырла вырӑнӗ куртӑмӑр. Мӗн ыйтатӑр пиртен, ачамсем? Пехил ыйтатпӑр, атте, анне. Пехил, ачамсем. Пехил, ачамсем, пурсӑра та. Кӗр сӑринчен кӗр сӑриччен, чӳклемерен чӳклемеччен ырлӑхпала, сывлӑхпа выртмалла пултӑр, ачамсем. Турат ҫумне турат хушӑр, сыпӑкран сыпӑка пытӑр, пус ҫумне пус хушӑр, мул ҫумне мул хушмалла пултӑр. Ҫичӗ кӗлетри тырӑ пулла ҫичӗ кӗлетре усрамалла пултӑр. Ҫӗр-анне шерпечӗпе йӳҫӗ ӗҫсе тутлӑ калаҫмалла пултӑр. Хӑймалатса мул пулмалла пултӑр. Ҫӳпҫелетсе пыл пухмалла пултӑр. Анипе ан пӗттӗр, илнӗ ҫӗртен ан иксӗлтӗр. Арман чулӗ витӗр кӑларнӑ ҫӑнӑх кӗрпе перекетлӗ пултӑр. Выҫса килекене тӑранмаллӑх та, шӑнса килекене ӑшӑтмаллӑх та пултӑр. Виҫӗ тӗслӗ выльӑх-чӗрлӗхе виҫӗ картара усрамалла пултӑр. Шыв шӑварма кӑларса ярсан пӗр вӗҫӗ картара, тепӗр вӗҫӗ шыв хӗрринче пултӑр. Пул хураллӑ хурт пултӑр. Пасманапа пыл пултӑр, ҫӳпҫепеле ҫу пултӑр. Вӗлтӗртетсе вӗҫнӗ чуне пӗр вӗҫӗ вӗллере пултӑр, тепӗр вӗҫӗ чечек ҫинче пултӑр. Пуҫри сурпана ура, урари тӑла вырӑнне сыриччен, урари тӑлана сурпан вырӑнне сыриччен пурӑнмалла пултӑр. Ачаллӑ-пӑчаллӑ пулӑр. Шӗшкӗ пек хунавлӑ пулӑр. Тӑмана пек тӗклӗ пулӑр, вӑрман пек аслӑ та йышлӑ пулӑр. Сак тулли сакӑр ывӑл чуптӑр, урайӗнче ултӑ хӗр упалентӗр, тӗпеле кин кӗртмелле пултӑр. Ҫитес ҫул кӗр сӑрине лав ҫине сакӑр ывӑл лартса, кӳмене тӑватӑ хӗр лартса, ывӑллӑ, киллӗ, кӗрӳллӗ, хӗрлӗ, хӗрлеттерсе командипе килмелле пултӑр. Ӗмӗрӗрсем сурпан ҫинчи шурри пек вӑрӑм та, хушпу ҫинчи кӗмӗл пек ҫутӑ пулччӑр. пирӗншӗн. Ҫавӑнпа та килен-курана яланах тав сӑмахӗ каласа кучченеҫ парса янӑ. Кучченеҫсене пама тархасшӑн та пирӗн хуҫасене, ҫак тӑрӑхра пурӑнакансене, Тукай ял тӑрӑхӗн главине Ольга Петровна Андреевапа Мария Алексеевна Илларионовна сцена ҫине чӗнетпӗр. Тархасшӑн та. Ольга Петровна, манпа юнашар тархасшӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр ҫак ял поселенийӗн пуҫлӑхне. Ольга Петровна, тав сӑмахӗ сире калатпӑр. Ҫакӑнта пурте ҫынсен ячӗпе тавтапуҫ сире пире ҫавӑн пек тарават кӗтсе илнӗшӗн алӑ ҫупса тав тӑватпӑр. Хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, эпир паян Ҫакӑнта пӗр ҫемьери пек регионсем хушшинчи ӗмӗрсен эрешӗсем фестивале ирттерме пултартӑмӑр пулсан, апла пулсан эпир пурте пӗр ҫемьери ҫынсем алӑ ҫупса пӗрне-пӗри хавхалантаратпӑр. Халӗ вара сӑмах ҫак ял поселени пуҫлӑхне Ольга Петровна паратӑп. Тархасшӑн. Хисеплӗ ял-йышсем, хисеплӗ, пире хисеплесе килнӗ тус-тӑвансем, кӳршӗсем тата хаклӑ хӑнасем. Эпир сире паян Кӗр сӑри уявне хисеплесе чӗнтӗмӗр. Апла пулсассӑн эсир яланах пирӗн пата килсе ҫӳрӗр. Пирӗн сукмак сире валли яланах уҫӑ, таса тата тикӗс выртать. Сире хамӑр Тукай ял тӑрӑхӗн администраци ячӗпе чун-чӗререн саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп. Эсир килсе ҫӳрӗр, эпир те сирӗн пата пырсах ҫӳрер. Тукай ял тӑрӑхӗн ҫак культура паркӗ сире валли яланах канмалли тата тус-тӑванпа пӗрле юрласа ташламалли хисеплӗ вырӑн пулса тӑтӑр. Тав сӑмахӗ калатӑп сире, хаклӑ тӑванӑмӑрсем. Хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, йышӑнса илсемӗр Ирӗк парсамӑр вырӑсла вуласа пама. Межрегиональный фестиваль фольклора низовых чувашей ӗмӗрсен эрешӗсем узоры веков. Диплом лауреата награждается народный фольклорный ансамбль «Шурӑмпуҫ» Новомуратского сельского дома культуры МБУК централизованная клубная система Комсомольского района алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Ертӳҫи ҫакӑнта. Галина Геннадьевна Степанова тархасшӑн сцена ҫине тухма ыйтатпӑр. Любовь Васильевна Павлова, Ҫӗнӗ Мурат клубӗн заведующийӗ, тархасшӑн. Халӗ вара сӑмах министерство представителӗсене Ирина Николаевна Дмитриевна. Сире сӑмах. Калӑр тархасшӑн ырӑ сӑмахсем. Сире пурне те ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав сӑмахӗ калатпӑр паянхи уява хатӗрлеме пулӑшнӑшӑн. Ҫакӑнта хатӗрлеме килнӗ хӑнасене тата куракансене хатӗрлеме пулать-ха уявне, а кам курать? Чи маттуррисем, чи пултаруллисем курма килекенсем пулмасӑн пирӗн уяв кам валли? Ҫапла-и? Ҫапла курма килекенсене Каҫал тӑрӑхӗн мухтавлӑ, паллӑ ҫыннисене тав сӑмахӗ калатпӑр. Пурне те хутшӑнакансене тата ыттисене те ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав сӑмахӗ калатпӑр. Тавтапуҫ пурне те уяв ячӗпе. Диплом лауреата награждается народный фольклорный ансамбль «Ахаяс» Малобуяновского АУ централизованная клубная система Шемуршинского района. Диплом лауреата награждается фольклорный ансамбль «Илем» Новой... Байбатыревского СДК МБУК «Централизованная клубная система» Яльчикского района. Диплом лауреата награждается фольклорный ансамбль «Шульгеме» Шираутского сельского поселения Амбук, централизованная клубная система Комсомольского района, руководитель Галина Архипова. Диплом лауреата награждается народный фольклорный ансамбль «Агах» Тайси Паразусинского СДК МБУ Центр развития культуры и Брестинского района. Диплом лауреата награждается Народный чувашский фольклорный ансамбль «Мерджень» Бишбулякского ДК Республики Башкортостан. Поприветствуем, друзья! Громче, громче! Аплодируем! Башкирия! Награждается фольклорный ансамбль «Елдом» Климовского ЦСДК МБУ Центр развития культуры и Брестинского района. Дипломом лауреата награждается фольклорный ансамбль «Чемень» Бакашевского СДК АУ «Централизованная клубная система» Батыревского района. Дипломом лауреата награждается фольклорный ансамбль «Улах» Ширтанского языка МБУ, Центр развития культуры и Брестинского района. Дипломом лауреата награждается народный фольклорный ансамбль «Илим» Шаймурзинского сельского клуба АУ «Централизованная клубная система» Батыревского района. Дипломом лауреата награждается фольклорный ансамбль «Уяв» районного дома культуры Буинского муниципального района Республики Татарстан. Поприветствуем, друзья! Дипломом лауреата награждается народный фольклорный ансамбль «Эреветь» Чувашско-Тимяшского ЦСДК МБУ Центр развития культуры и Брестинского района. Дипломом лауреата награждается фольклорный ансамбль «Енешсем» Бурман-Янишевского сельского клуба «Амбук» Централизованная клубная система Канашского района. Юрлама юратакан час ватӑлмасть теҫҫӗ. Эп ҫакӑнта пӗр ватӑ ҫын та курмас. Ҫапла-и? Е енчен те эпир юрлама юрататпӑр пулсан, пирӗн чӗрере юрӑ сӑмахӗсем, юрӑ кӗвви шӑранать пулсан, эпир сирӗнпе пӗрле кар тӑрса чӑваш йӑли-йӗркине малалла тӑсса ҫакӑн пек уявсем ирттерме пултаратпӑр пулсан, апла эпир чӑвашсем пулнӑ, пур, пулатпӑр та. Айтӑр пӗрле калатпӑр. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр! Тавтапуҫ сире, пурне те. Эпир сирӗнпе сыв пулашмастпӑр. Эпир сире чӗререн шӑранса тухакан сӑмахсемпе калатпӑр. Тепре Тӗл пуличчен! Тавтапуҫ сире. Тавтапуҫ.